Poha raja ni pengalapa nunggu dari mama gawe sud gawe mau lihat maka tayo makita sud nabe mana raja nami dison tinggal nahot nawarisihon per 2000 dohot napurak tiar somoni sak dohot piso halasa takasinda uju purba takasan uju akola takas sami manukun tumakas maha musuh nami marbuah-buah dia maha tanah dia mana nido nasita miakono tua matta na martua dewata si pangidon marhite ulota sadarion asangkiat di pasahati tuhamuna suhut nami takas sami manukun tumakas maha musuh nami marbuah-buah gabi majalah horas jala gabi mak nunggu takas uju purba tumakas matong uju akola dinau takas sora janami manukun tumakas mahami bona suhut marbawa-bawa ia hatana raja nami takas yang nang binotong diari nang salpui nang maruju muluma na dua-dua nami ima opugo las boru nababan sedus nirohanami raja nami sadari umma paujumota hari-hari ningoluni na tua-tua marhite ima raja nami mangirohami tuhamu raja ni pangalapan nami asa anggiat tuaka ari na mangihut di purian ni na tua-tua di pinaparna asih rohani Tuhan asa dileo kai pason kejang ni umur tagiak raja nami dia satu buah anak dina satu buah boru dua boru jala takas raja nami siapa matamu adong gope pino parina dua-dua naso marah sohotan marhidiom raja nami mangido kami Tuhamu asa tagiak konto amat tanah bertua debata asa tuti gina negro di budian ni na dua-dua nami asa tabok nian sirok mi tordina jala takas pebon nami tu rajai iya na dua-dua nami i bainot tarawi tu batu nabir turi namar lapis tu batu namar susun nabi nadomuni ai natio jala disot noai hasea nalau si pasaton namin nung tuamat taraja inata soripara nadia nalulu lebutubur namar sisi kokorbo asya anggia matudu raja nami to kari namangiut marhiteu lam ditambai debata pasu-pasuna dihami lumubi ma di piroparni na dua-dua manukupe rajai ima hatana ima bawa raja nami butima gabe majalah horas majalah gabe nunga takas sami manukun tumakas matutu rajai marbuah-buah nama tua dulu mahape na tua-tua inang nata holongi opugot las boru na baba diari na usanpui takas di sadarion diari na uri hari na dengganon di pandat hamuma marhiteu lota mangido pasu-pasu laos dibuat tamu galang ni na tua-tuai imalo butubur namar sisi kokor laos di pandat hamu na tua-tuai tarwarot tanno tu inganan persadok kinani tu batu napir tu batu namar lapis
tuba tuna marsusun na pinadomu ni ay natio. Laos dirokok kamu, dihatahok kamu, akasi tami akkonon nami, tua matta na martua di bata, disaluhut nak kapinoparna. Opera janami, tami yang nami tua matta na martua di bata, disaluhut na Panginoon mi, dipanggabe parhorasan, dilihot di bata may, tua muna sa luhut na nasa bona hasuhuto. Matutura janami. Dijoloani de batama kapardalanan ningolumu na di bona diture nang nagsongoni di tano parsarahani. Matutu. Di patupa de batama di hamu bisuk do akapatas di roha juppa mana jinalahamu dapo na niluam muna. Matutu. Dia nakon dina tua itu takas dari rokok kamu nanaki adong dope nasomar hasohota tapi yang nami ditangihon de batamai juppa marokapna rokap saut, rokap gabe, rokap na doot sa tuna sa urbatua. Matutura Situ janami. buho anak, situ buho boro tu akka, tikira na rok. Lehot de batama jala di tapay marihamuna, akka hamorao, hasa ngapon, langsongoni do bisu, langsongoni do akka patas di roha. Matutu. Di tapay de batama di hamudos di roha, tatam na do tajom na rimirahi do gogona, hubere kami do hamuna pinoparnio putau pusiaraga, rindo tahimuna laho mangiro pasu-pasu siya namatta na martua de bata marhiteima dileo mari hamunak kapanggabi parhorasani lam ditabay mari hamunak kadus di roha laus songoni batong tabi akkaron nami do tu hamuna na sa suhuton dileo di hamuna hahipason ganjang diumur laus songoni ma do diaka dalan dingolu tu akka tiki na naingro atong Bison, tiga nahon. Hok mapanggabian, hok maparhorasan na hupang inohami tuhamuna sa luhut na bona sulung nami. Bison parbuya ribu-ribu. Maribu-ribu torok mapinopar muna tuak katiki na negro patupaw na debata di dalam ningolo muna. Bison sanggul marata, rata-rata mapanggabian parhorasan. Ak kadalan ningolo di hamuna sa luhut na nasa hasuhuton. Bison na purat tiar mapanggabian. Tiar dalam tujuh tiar dalam tujai akka si dalam muna tu akka tikira na engro ima dalam di tabiang nami tu hamuna nasa hasuhuto terlumobi di pinopar ni na dua-dua atau saur-sauran nami ma songon hatani si tua-tua manikopi Panginoon nami tua mata na martua de bata bintang mana rubiris o bunda sumorok di do di purbatua tua katikina na engro di hamuna nasa hasuhuto tuan anak mamuriris baru torok takas menongamuna saat sudah sahur madua madu takki majalah waran galinggang jalan dari ini tuan katik kira nero si tubuhan anak nama rawatahi jalan awal lubalang baru muna farmas jalan panene madu tu saat disoluma saat mau buat tean luka saat di pasar tamu disol hasea lo butupur namar sisi korbo marhita udoton sa mahita namar hamarangi namar doga tubuto akatik kerengro horas jala kaman panggabian atau raja nabi disok piso alasan lahu mangalapa asya na pinasakmon hulapa maraja nabi Lapa maraja nami. hulapa maraja nabi Lapa maraja nami. hulapa maraja nabi Lapa maraja nami. gabe jala horas. Rapando menta tuan dari horas. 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 Jadi soalnya maraja nami. Namuluk maraja. Alkamudo dekali tikar. Baru nami tikar budulan ni dua juta. Kamu maju tikar budulan ni
Indrajaya Pangalapa do Panapol. Naspek kamu ko video tes di Borunami. Ini tikar tahu deh. Tikar.